But uyakumema lo lokudzingako. Uphuma nako, umema lamhlanje, uphume nako. Hallelujah. Lengikwatiko ngaNkulunkulu nasewufikile ebukhoneni bakhe awujiki kunjalo. Hallelujah. Hallelujah. Ndawucela sivule Jobe 42 verse 10 to 12 bese kuba ngu-Isaiah. Hallelujah. 42 verse 22. Hallelujah. Jobe 42 verse 10 to 12 bese kuba ngu-Isaiah 42 verse 22, but qala nga-Isaiah 42 verse 22 egameni likaJesu. Hallelujah. Isaiah 42 verse 22. Akekho onjengawe ongalinganiswa nawe, phakathi baba, phakathi baba, Hallelujah. Isaiah 42 verse number 10. Sihloko sithi 22. Ongalinganiswa nawe, phakathi baba, phakathi Isaiah 42 verse 22. Akekho Ayakekho ayakekho ongalinganiswa nawe, ephakathi baba, ephakathi baba, ayakekho. Isaiah 42 verse number 22. Sihloko sithi baka-Israyeli labangemahlongandlebe. Verse number 22. Kodwa lesi sive lesiphaniwe sabuye sahlutshulwa. Bonke bababeke emigodzini noma bafihlakele emajele sebayimphango kude nalongabephula. Bentiwe baba yimphango kwabade nalothi bancanzeke. Cela ukuphindze, Nkosi. Kodwa lesi sive lesiphaniwe sabuye sahlutshulwa. Bonke babambeke emigodzini nome bafihlakele emajele. Bonke babambeke emigodzini nome bafihlakele emajele sebayimphango kude nalongabephula. Bentiwe baba yimphango kwabade nalothi bancanzeke. Ngiyacela babe Vilakati usibongele livi laNkulunkulu. Uthi lo mbhali, kodwa lesi sive lesiphangiwe sabuye sahlutshulwa, bonke babambeke emigodzini nome bafihlakele emajele sebayimbango kude nalongabephula, bentiwe baba yimbango kwabede nalothi bancanzeke. Igama lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyamthandela ngibekugcineni kwayo. Siyabonga Baba nalizwi lakho Nkosi. Selifundiwe. Kuthiwa inkosi inqoba umhlaba usekhona. Uhlanyela. Busuku nemini nako konke Nkosi akuze kuqhubeke. Ngoba sesifunziwe nje Nkosi, sicela ukuthi sale sihlanyelele munye ngamunye Nkosi, sibe nesivuno lesihle egameni lelihle igama lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Hallelujah. Cela ubuyele makedlamini kuJobe chapter 42 verse 10 to 12 egameni likaJesu. Hallelujah. Jobe 42 verse number 10. Sihloko sithi imphendvulo yaJobe yekugcina. Wathi kube Jobe athantazele labangani bakhe, Simakadze wamemeta, wamjing, Simakadze wamenda wanjinga futhi. Wanjinga ngalokuphindwe kabili kunakuqala. Bonkhe abomnakabo nabodzadzewabo nabo bonkhe lababemati kucala beta kuye badla badla naye endlini yakhe. Bamkhalela bamdvudvuta kuko konkhe loko kuhlupheka Simakadze labekuletse etikwabo. Kwatsi lowo nalowo wamupha luhlavu lwesiliva kanye nendandatho yegolide. Simakadze imphilo yaJobe yamuva wayibusisa kakhulu kwengca yakucala. Abenetimvu letingu-14,000 nemakamela langu-6,000 netinkhabi letitinkhulungwane letimbili netimbongolo letiyinkhulungwane. Hallelujah. Hallelujah. Uyakhuluma uNkulunkulu ngale Isaiah egameni lika Jesu. Ukhuluma nganasi sive lesiphakiwe sabuye sahlutshulwa. Ngalamanye amagama uthini kithi uNkulunkulu besisive lesihlutshuliwe, sive lesibambeke emgodini, sifihlakele majele, siyimpango egameni likaJesu kute nalomunye lebakangasephula lapho besikhona khona kwaba bade nalothi uyathi bancandzele but namhla sifikile open heaven segameni likaJesu kuthi sitawumemetela ukuthi ukhona noNkulunkulu lo restora naku lesekulahlekile etimphilweni tethu egameni likaJesu uthi nemphefumulo mina ngiyawuhlumelelisa noma ngabe bowudzabuke kangakanani egameni likaJesu. Uthini kithi uNkulunkulu? Uyakhuluma ukuthi besilibandla, mhlawumbe besibazalwane egameni likaJesu lebe bavalelekile emigodini yemajele, sesentiwe nempango, sesihlutshuliwe, sesingenalutho. But uthini uNkulunkulu kulo 2026? Uthi yena uNkulunkulu lo restorako, uthi ngiNkulunkulu lobuyiselako egameni likaJesu. Ayifakaze Joel egameni likaJesu, athi Joel egameni likaJesu, ngitakukhokhela konke nakulokudliwe isikhonyane nanakulokudliwe tibotho empilweni yakho kulo 2026. Hallelujah. Haleluya. Haleluya. Kuningi lokusilahlekele etimpilweni tethu egameni likaJesu. But ikhona lenkosi yengatimulo egameni likaJesu lethina ubambene nayo iphefumule kuthula empilweni yakho noma ngabe besekulahlekile egameni likaJesu besiyavela iba kukhanya noma ngabe besekulahlekile kukhanya empilweni yakho. Ngomnyaka we-restoration egameni likaJesu. Kunebantu labasebenza umnyaka wonke egameni likaJesu basebentele emuva. Kunebantu egameni likaJesu labakhona umnyaka wonke but solo kude lokwentekako etimphilweni tabo but uthi uNkulunkulu mina ngikhona egameni likaJesu noma bekude ukuthi mhlawumbe lebekakhuluma nawe but namhla ngiyabebetela egameni likaJesu open heavens ukuthi lona ngumnyaka wakho we-restoration egameni likaJesu akukhathalekile lokuthi empilweni yakho kwentekani but ngumnyaka we-restoration. Haleluya, haleluya. Thembekile uNkulunkulu ngetikhathi tonke egameni likaJesu. Lekamjabulisa ngako uNkulunkulu uthi mina ngiphindze ngirestore nale minyaka lekulahlekele empilweni yakho. Lo munye uyakhuluma. Ukhuluma namhla emini uthi ngilala ngikhona nje egameni likaJesu, bekufanele ukuthi ngabe sengiyasebenza, bekufanele ukuthi mhlawumbe nangabe sengishadile, bekufanele ukuthi mhlawumbe ngabe egameni likaJesu sengakhile nelikhaya, but ngenxa yesimo endleleni egameni likaJesu ngakhanza ukuthi konke kwami kwentiwe imbango. Egameni likaJesu angikhoni ukuqhubekela phambili. Egameni likaJesu konke kwami kuvalelwe lamajele, angikhoni ukuqhubekela phambili. But namhla uyakhuluma uNkulunkulu uthi it's a year of restoration empilweni yakho, ngumnyaka wekubuyiselwa kwetintfo. Haleluya, haleluya. Ayifakaze lomnye umbhali ngalenye ilanga egameni likaJesu athi lo umbuso waNkulunkulu uyaphakwa egameni likaJesu. Kunetinto lokufuna sitilanze ngendluzula egameni likaJesu, ngoba sitha naso egameni likaJesu, sitilanza ngendluzula egameni likaJesu. Nathi ekukhoneni uNkulunkulu kwamele intinto sitilanze ngendluzula. Haleluya, haleluya. Sembekile uNkulunkulu. Sitha siyati ukuthi umuntu uniketiwe emathuba nesikhathi. Cela ufunze make Dlamini egameni likaJesu kuMshumayeli chapter 9 verse 11 egameni likaJesu. Haleluya, haleluya, haleluya. uNkulunkulu uyabuyisela nakulokudliwa esikhonyana empilweni yakho kulomnyaka egameni likaJesu. Haleluya. Ngizombethemba njalo ngoba uyayazi indlela, yena uzongihola ngeso, yena angisekeli ezulwini, ezulwini khona. Hallelujah. Umshumayeli chapter 9 verse 11 Nkosi egameni likaJesu. Diningi into leti silahlekele empilweni egameni likaJesu. Silahlekelwe kuthula, salahlekelwa luthando, salahlekelwa nayi-direction egameni likaJesu, safanana nendvodzana yolahleko. But uthi uNkulunkulu, I'm here to restore nakulokulahlekele egameni likaJesu. Haleluya. Salahlekelwa nakuthela tithelo egameni likaJesu tekukhonta uNkulunkulu. But uNkulunkulu ukhona namuhla kulo 2026 egameni likaJesu. Konke lokwadliwa sikhonyane nalokwadliwa tibotho uthi ngidakukhokhela egameni likaJesu, kusho Baba egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Umshumayeli chapter 9 verse number 11. Sihloko sithi siphetho sabo bonke. Kukhona lokunye enikubonile lapha ngaphansi kwemthunti welilanga. Ematukwane lamakhulu akusiwo lenta umuntu aphumelele emncintiswaneni. Nemandla akusiwo lenta kunqobe ekulweni. Kanti nekudla akutholwa ngulabahlakaniphile bodvwa. Nebunjinga akusibo balabahlakaniphe ngengcondvo kuphela. Nempumelelo ayisiyo yabalalelikhona. Kodvwa sikhatsi nematfuba kubehlela bonke. Haleluya. Sikhatsi nematfuba kubehlela bonke. Haleluya, haleluya. Kulomnyaka usaqala egameni likaJesu. Haleluya. Sebenzisa lamathuba ekukhonta uNkulunkulu. Njengoba nesitha sisebenzise emathuba ekweba konke lothuba nako. Haleluya. Njengoba nesitha siphume all out egameni likaJesu, kuphanga naku lekathi uNkulunkulu ukubusisa ngako. Egameni. likaJesu. But egameni likaJesu nawe sebenzisa lethuba kuthi angifisi kulo 2026 egameni likaJesu kuthi sitha singebuke nako uNkulunkulu lambusisa ngako egameni likaJesu. Kuphela nawutawutimisela ekuhambeni ngekukholwa nangeliciniso empilweni kuze letintfo takho bangatentota impango egameni likaJesu tivaleleke emajele bese kuba bete namunye lothi kinja labantu bangarestorwa kanjani egameni likaJesu. But ukhona uNkulunkulu nanamuhla lo restora konke lokudliwe esikhonyana empilweni yakho. Hallelujah. Haleluya. Ngalesinye isikhathi ngekungasebenzisi tikhathi nemathuba egameni likaJesu sitha siyawasebenzisa egameni likaJesu ube bathe uyathandaza egameni likaJesu uthi kepha lempindulo ngiyitholi nginani kanti seyibanjwe emkhathini egameni likaJesu sitha silwa nempendulo ukuthi ifike kuwe ngesikhathi lesifanele bese uyakhala uthi kwenteka i-delay egameni likaJesu ngoba nawe ukalisebenzisi ithuba. Haleluya, haleluya. Umnyaka we-restoration egameni likaJesu. Kuthiwa le nto yenteka kuDanyela asathandaza egameni likaJesu, waphendula uNkulunkulu ngale kuDanyela 10 waphendula wathi impendulo yakho yeDanyela ngayithumela usaqala ukuthandaza ane yasibanjwa emkhathini egameni likaJesu. Ngaloko uNkulunkulu wenta umusa kuDanyela. Haleluya. Haleluya. Yathi seyibanjwe emkhasisini egameni likaJesu wase wehlisela ingelosi Melkizedeki egameni likaJesu wabambana nengelosi yasePheresiya lebeyibambe impendulo yaDanyela. Ngifuna kuthini kuwe usathandaza lwela ukuthi timpendulo takho egameni likaJesu tingabambeki eveni lemkhathi egameni likaJesu ngekuhamba ngebungcwele egameni likaJesu nangekubethemba uNkulunkulu. Haleluya. Yabanjwa timpendulo tethu kadze tefika uNkulunkulu atireleasa tibanjwe eveni lemkhathi egameni likaJesu, but ukhona uNkulunkulu lo restora konke kwakho lokudliwe esikhonyane kulo 2026. Angati ukuthi yini ledliwe esikhonyane empilweni yakho. Kuthiwa kwakunaJobe nawufunda noJobe 42 egameni likaJesu. Abenako konke egameni likaJesu sithi asamcela egameni likaJesu naNkulunkulu wavuma egameni likaJesu. But lokungijabulisako ngaJobe wathembeka wathembeka Timo tingavumi, timo tingahambi kahle. Thina egameni likaJesu tithi timo natingahambi kahle bese silahla kwethembeka. Egameni likaJesu silahle ifaith yethu, silahle ne-faithfulness egameni likaJesu ngoba sesivelelwe timo. Kanti nasingalingisana indvodza lenjobe lethi noma ngabe yafika kuma-trials egameni likaJesu, yafika nako-depression, but yema ngalo Nkulunkulu yangaguquki egameni likaJesu up until athole i-restoration yakhe. Haleluya, haleluya. Ngifuna kuthini kuwe kulo 2026? It's a year of restoration. It's a year of restoration. Egameni likaJesu. Kuthi noma ngabe kumeni noma ngabe kufikani empilweni yakho ungesuki kuNkulunkulu egameni likaJesu. Ayifakazi umshumayeli egameni likaJesu athi noma umbuso ukuvukela but indzawo yakho ungaboyishiya egameni likaJesu ngoba kuyishiya kwakho utawuluza le restoration. Haleluya, haleluya, uthi haleluya, siyakholwa hayi ubeki ubekile ihle hebe. Haleluya baba, haleluya, haleluya baba, siyakholwa ubekile baba, ubekile, ubekile ihle, awuthela umoya, umoya, oyinhle. Wakho umsebenzi in my life. Egameni likaJesu, ngoba ngiyabona nokuthi uNkulunkulu lo restorako egameni likaJesu. Kuningi lokukulahlekela empilweni, kuningi lokudliwa tibotho empilweni, kuningi lekufisako empilweni, but ukhona lo Nkulunkulu lo restorako impilo yakho namuhla egameni likaJesu. Uke wakhuluma naJeremiya ngalenye ilanga kuJeremiya 30 verse 17 egameni likaJesu, wathi ngikubuyisela empilweni noma bowubhidwa ngekuthi ungulolahliwe, but ngikubuyisela empilweni. Kunemuntu mhlawumbe lokhona la ngekhathi noma bekabhidwa ngekuthi ungulolahliwe, uthi uNkulunkulu ngiyabuyisela manje empilweni yakho egameni likaJesu. Hallelujah. Uthi hallelujah. Asiyakholwa. Ah, Hallelujah, Baba. Hallelujah, hallelujah, Moya Ongcwele. Umeli, umeli. Tell the world, tell the world, Yesu abatwana, Yesu abatwana. Egameni likaJesu sowungabanta lakho igama, ngoba uNkulunkulu sowenza i-restoration empilweni yakho egameni likaJesu. Ushilo wathi ngingakuyekeli, wathi ngingakushiyi, wathi ngitawuba nawe ngoba wethembekile. Le hayi wethembekile, angeke asishiye yena, uzoba nathi. Thembekile Jesu, wethembekile Jesu, wethembekile Jesu, angeke asishiye. Hallelujah. Ngicela ufunde verse 10 loJobe mangidlamini. Hallelujah. Lo nkulunkulu longawende ama mistakes. Lo nkulunkulu lakukhulumile uyakwenda egameni likaJesu. Lo nkulunkulu longaguquki egameni likaJesu. Uthi egameni likaJesu angimemetele i-restoration namhla emini. Kubuyiselwa kwetintfo empilweni yakho egameni likaJesu, uzuhambe kalula kule ndlela. Hallelujah. Hallelujah. Wathi kube Jobe athandazile nabangani bakhe, Simakadze wamenta wanjinga futsi, wanjinga ngalokuphindvwe kabili kunakucala. Hallelujah. Emva kwawo onke lama-chapter langaka kusukela ku-chapter 1 to 41. Siyabonga. Impendulo uyithola ku-chapter 42. Hallelujah. Abe ne-frustration Jobe yekulahlekelwa tintfo letiningi empilweni yakhe, bantwana ngiko konke egameni likaJesu, nemfuyo nako konke. Aphindza frustratewa nabangani bakhe, but wathi ngiyakuma ngoba ngiyamati umhlengi wami, utangihlenga kule frustration lengikuyo, utangihlenga kulama trials lengikuwo egameni likaJesu. Nebhala yavela impendulo chapter 42. Khuluma nemuntu namhla emini lolanza impendulo yakhe chapter 42 egameni likaJesu, kubuyiselwa timve empilweni yakhe. Uthi uNkulunkulu ngale joy ngibuyisela yonke iminyaka lekulahlekele egameni likaJesu. Hallelujah. Ngabe usakhonona emazulu enta njalo egameni likaJesu. Kuthiwa wathi uNkulunkulu kuJobe, uyathi kuthini egameni likaJesu? Ase u-intercedele nabangani bakho egameni likaJesu. Kunemandla eku-intercede. Intercedele bangani bakho kulawo ma-times lokuwo kuze uNkulunkulu atewungetetela ngalokuphinziwe empilweni yakho. Haleluya, haleluya. Kuthiwa emva kokuba ente njalo alalele livi laNkulunkulu egameni likaJesu wanikwa ngalokuphindwe kabili kunakuqala. Njengoba nawe namuhla ufikile unanzi impendulo yakho, usale ustruglisha kusukela kuchapter 1 waze wayofika ku-41, but lona ngomnyaka wakho egameni likaJesu, la uNkulunkulu akubuyisele empilweni, la uNkulunkulu abuyisela konke lokudliwe ndimotho empilweni yakho. Kusukela manje le ndlela sowuyayihamba kalula egameni likaJesu, ngoba emazulu sakhulumile. Haleluya, haleluya. Nawufundza lo verse 12 kulesitanza sekuqala. Simakadze impilo yeJobe yamuva wayibusisa kakhulu kwenza yakuqala. Simakadze impilo yeJobe yamuva wayibusisa kakhulu kwenza yakuqala. Haleluya. Ngoba uNkulunkulu akatilimitha uNkulunkulu. Haleluya. Ubusisa ngalokweqile egameni likaJesu. Provided nawe uyamlalela. Egameni likaJesu, provided nawe uyaba intercedela bangani bakho. Provided egameni likaJesu uyathembeka noma kunema trials embi kwakho. uNkulunkulu uthi ngibese ngiyabuyisela ngalokuphinziwe kunaloku kwakuqala. Ngicela uwabambe lawo magama. Emazulu sakhulumile egameni likaJesu ukuthi ngiyakubusisa egameni likaJesu ngalokungetulu kunanakwakuqala. Haleluya. Ngiyawubuya utofakazi ngaNkulunkulu longawende ama-mistakes egameni likaJesu. Kude nakunye lokubi longakuthola kuye egameni likaJesu. Wethembekile empilweni tethu ngamunye nangamunye, uthe ngeke asiyekele, ngeke asishiye. Haleluya, haleluya, haleluya. Simile ngetinyawo egameni likaJesu. Uyakhuluma uNkulunkulu namhla emini, uthi bekunebantu egameni likaJesu tinto tabo tentiwa impango, tavalelwa kulamanye emajele, kwasebabete namunye loshoko kuthi ncandzekani, babanjwa kuleyo migodi lababekwe khona. But kulo 2026 egameni likaJesu, uNkulunkulu ubuyisela umuntu endaweni yakhe egameni likaJesu lefanele. Egameni likaJesu uthi ngeke akuyekelele, ngeke akushiye. Egameni likaJesu uNkulunkulu ubuyisela umuntu empilweni la impilo yakho beyi-stagnant khona. Egameni likaJesu uNkulunkulu wenta umusa, afakaze ngale kumaHubo 113 athi mina ngibese ngiyagobonzela, ngigobonzelela naba labasemigodini, naba lebentiwe impamo, ngiyabenyula emigodini yesitha egameni likaJesu, ngibabeka to their position egameni likaJesu. Ayifakaze amaHubo 23 verse 3 egameni likaJesu. Nakathi nalo mphefumulo lodzabukile ngiyawuhlumelelisa egameni likaJesu. Uthi yena kude langakwendi egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Uthi uhlala kimi, ngihlale kuye, uye nowe Angati ukuthi ulahlekelwe yini egameni likaJesu. There is a surprise blessing yakho namhlanje egameni likaJesu. Uthi ngiyakubusisa ngalokuphiziwe egameni likaJesu. Kulo 2026. Kulo 2026. There is a surprise blessing for you. There is a surprise blessing for you. Likhaya. The heavens are opened. Egameni likaJesu uyathulula uNkulunkulu. Uthi ngiyakubusisa ngalokungetulu kunekwakuqala. Egameni likaJesu. Phela nawutakuvulekela. Egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Uthi yebo-ke nawe. Ongakholwa Uyabizelwa. Yabizelwa. Ehlahleni Ake ungene emthandazweni kuleli minute. So intercedele naba labaseceleni kwakho. Kuze amazulu ate uthulula kuleli minute. Egameni likaJesu. Athulule ngalokuphindiwe ibusiso empilweni yakho. Lokhu bebusoka. Akekho ozohlala ongalinganiswa nawe uNkulunkulu. Awulinganiswe nongafanana nawe Jehova. Wena ngosuthule ezulwini ube ugobezela. Thathe lapho semlotheni uNkulunkulu besiyakuphakamisa. Sewukhulumile khona laphakathi. Wathi wena Nkosi uyawehlisela sibusiso ngalokuphindiwe egameni likaJesu. Babe egameni likaJesu. Yehlisela ngabe isibusiso kubantwana bakho. Ngalokuphindiwe uNkulunkulu. Restore babe impilo yabo egameni likaJesu. Siyavela uNkulunkulu ngesikhathi sonke. Babe siyabonga. Babe siyabonga. Soka. Okusoka. Matholo. Sanele. Ebesia. Sanele. Lokusa lokhala. Lokusoka. Lokusoka babe. Sanele baba. Elothandazo lebantu egameni likaJesu. Labantu segameni likaJesu ngiyayidinga. Nayi-blessing naphindwe kabili egameni likaJesu. Eyangithathela yona egameni likaJesu. Amazulu avuleka aphezulu egameni likaJesu. Avuleke wena egameni likaJesu. Egameni likaJesu ekhulula. Egameni likaJesu. Ithathe. There is a surprise blessing for you. Egameni likaJesu. Thank you, Jesus. Sipraise imisahlabelele. Hallelujah. Hallelujah.